Sraith picture ever a jay. Drochaimsir and Gheimhridh, ahrú éráide. Bhí mam agus dadig fécinn sear an telefís le Jenny. Bhí clár siúil in rothas ag caint faoi ahrú éráide. Clár fascination a bhí an. Dúirt mam gur a bhaib casta agus déantí dad léhí. Tháinig mí na saona agus thosaigh sé chur sneachta go trom. Lean an tréimh se agus an titim sneachta go deireadh na nullag, agus I mí anar thosaigh sé chur seacha. Le titim na teochta, réad píbí san áiléir agus thosaigh an tuisce ag teach tríd. Rinne sé duchar mór don teach gan áras, agus bhí ma histí éisiú a chur isteach go dtí an cólacht áirithis. Bhí an timpistí den sais seo ag chur costas an áirichis suas sa tír. Sias an bóthar ón ar deach mar hampla, hit cran is dorum char chórsan, áhairí an tail ní raibh aon duine sa char ag an am. An sin tháinig na tiltte, agus bhí a lán ceantar sa tír faoi uisce. Bhí na seirbhísí ag an dála, cuidiú le daoine a bhí a driblóid ag an tuile. Tháinig siad a maid bhoga, agus thug siad lucht na daoithe go dtí áit ag an hirim hábhailte. De réir na sainiolaithe, tá an trí ózón ídíthe. Mar sin, tá teocht an dóin ag dul an airde de réir a chéile. Tá an tair ag an bhfuil thuí a lá. Is fear go bhfuil ar timpalacht de muil dá bhrí sin.